Signori, il mio posto è stato meno, ma adesso gli accattiamo la nina nanna, dai tutti insieme ragazzi, tutti insieme, dai, allora, dai tutti insieme, allora, una bella nina nanna ci vuole, dai, sigla, mi cazzo, qui, da, sigla, per la nina nanna, mi cazzo, ah, ma, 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 ma La sveglia sta suonando, ma fatela tacere Perché di andare a scuola con il cazzo che ci andrò Alzarsi così presto, chi cazzo tesi in cula Ragazzi, prima o poi pestegnerò E invece della scuola certe cose devo far Per prima cosa non me scappa poco da cacà E dopo aver cacato non ne posso proprio più Me scopo la maestra sorga per tirarmi su Ho un sistema rapido, infallibile e geniale Fortunatamente io ce l'ho Se me lo chiedete per favore Forse in cena voi pestegnerò Ma sì, ma vai, per perdere bene noi Mannaggia quel porcaccio del porco Dio A scuola Niente, non se vega Ma che cazzo No mamma, no è tanto Ma come è possibile Sì conmigo, famiglia No mamma, no è tanto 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 No mamma, no è tanto